Siang begini gua suka keresel. Rumah segede gini, tinggal cuma bertiga. Si Rudi kerja, si Dika kuliah. Ada si Johan, pulang kadang 2 tahun sekali. Tugas di luar pulau terus sama keluarganya. Coba kalau ada si Dewi sama si Nopa, kagak keresel tuh ini gua. Apaan itu nenek-nenek ngomong sendiri? Gua mau kagetin sama gua. Woi! Sampai kali ada goblok, sampai nggak renjet gua. Itu lagian siang-siang begini ngabecil sendiri. Bebaik. Kalau ada petugas grogol, ntar diangkut. Kata lu mau gua kurang saon merenan, mau diangkut ke grogol. Atuh lagian ngapain atuh tangkurak lu datang ke sini? Cuman ngisengin gua doang mah, mending mabur lu ke sono. Tapi jangan begitu, Cing. Pan oe ke sini ada perlu. Perlu apa tuh tangkurak lu datang kemari? Cenah gas. Lagi susah, ngomong ku ngegas malulu, ampun. Gas, gas, gas. Pengen notrok gua mah kayak lu. Itu si Encim kalau ngomong kayak bakso mercon. Das. Atuh lu lagi yang mulain. Ini oe suruh minta daun sama mama. Daun salam sama daun jeruk. Ada apa enggak? Bentar, bentar. Gua kemarin denger-denger mama lu beli tanaman yang harganya belasan juta tuh. Bener nggak tuh? Tanaman apa teh ya sih? Itu yang ada janda-jandanya gitu. Janda kopong apa ya? Oh, itu Cim. Itu mah namanya tanaman janda bolong. Mama oe sampai beli 2 biar ngetren. Masa sekarang lagi ngetren begitu. Terus sohor tuh punya tanaman kayak gitu. Atuh iya. Jadi sohor pan mama oe. Pan di kampung ini cuman mama oe doang yang punya. Sekabupaten cuma mama oe doang yang punya. 2 lagi. Gak usah ngerasa kesohor, beli tanaman mahal. Kalau daun salam aja sama daun jeruk lu masih minta. Ya iya ya Cim. Itu lagian tanaman ku mahal. Barolong ya, mendingan buat oe modal sanggit. Nah, itu lu ngeh. Udah lah, lama. Itu daun jeruk sama daun salam ada apa enggak? Ada no, di belakang. Lu petik sana. Udah tuh, oe petik dulu. Cim, ini rumah Encim, pagar semua mana pintunya? Itu pintu sebelah kanan, Beli. Pecak meureun matanya. Oh iya tuh. Oh ke situ lah. Bawel ya nenek. Aduh. Panas ini. Aduh. Halo? Iya, ada apa, Han? Oh, lu mau pulang? Anak sama bini lu pada ikut juga kan? Oh, ya udah deh, kalau mau pulang mah nanti gue bilangin sama adik-adik lu biar kita bisa pada kumpul lagi, ya. Iya, bye-bye dah lu nanti di jalan ya. Iya. Ya dah. Senengnya hati gua dia mau pulang. Nah, apa sih Cim? Kayaknya seneng amat. Ini anak gua, si Johan mau pulang. Kan dia udah lama kagak pulang-pulang. Oh, Kak Johan yang kerja di luar pulau? Iya. Kan dia mah jarang-jarang pulangnya kemari. Setahun sekali, 2 tahun sekali. Itu wajar be, Cim. Dia mah pulang lama ge. Mana udah kerjanya di luar pulau, udah berkeluarga. Wajar lah, susah ngatur waktunya. Iya sih. Gua kudu ngasih tahu si Dewi nih. Mana dia doang pada yang udah misah rumah. Mana dia mah kagak punya HP, Pak. Ini hari belum punya HP, Cim. Boro-boro buat beli HP, free dia mah. Makan aja seadanya. Ya, Cim, namanya ge anak. Ada yang sukses, ada yang biasa aja. Ada yang susah, asal jangan dibeda-bedain aja, Cim. Satu anak mah sama, semua juga beli. Gua mah tidak beda-bedain yang mana ge. Bu, pokoknya 10 jempol buat Cim malah. Tumben lo lempeng, Pli. Atuh Cim, gini-gini ge oe, orang benar. Itu ge kata oe, nggak tahu kata orang-orang mah. Meskipun mulut oe nyablak, Cim, hatinya mah selembut salju, Cim, oe mah. Ya, bisa aja lo, Pli. Oh ya Cim, nanti yang ngabarin Cidewi mah oe aja. Oe sekalian mau ke rumah teman, dekat rumah Cidewi. Oh, ya udah. Nanti lu bilangin aja sekalian ya, Pli. Bilangin aja, dia disuruh kemari gitu sama gua. Pokoknya mau pada pulang. Iya, ntar mau dikasih tahu. Dah, itu lo metik daun salam segitu doang, Pli. Iyalah, takut. Parah begitu rumput. Potongin ke Cim. Atuh iya, gua kayak takut mau motonginnya. Lah itu kalau pengen cepet motongnya pakai apa ya? Atuh pakai potong rumput, mesin. Nah, itu belinya di mana tuh? No, di Aneka Diesel. Di mana itu tokonya? Di Balaraja. Ntar kalau Enci mau beli, ntar mau diantar. Oh, mau lu nganterin gua ke sono? Mau, dia mah tokonya aja lengkap. Marurah, barangnya kayak barang ragus. Oh, bagus nggak tuh? Kuat nggak? Pokoknya kualitas nomor 1. Wih, boleh tuh nanti. Ntar. Anterin gua ke sana. Iya, ntar kalau Enci mau beli, ntar mau diantar. Ya. Iya deh. Ya udah ini. Nanti ya. Iya, ntar ini ngomong-ngomong makasih ya. Ya udah. Oh, mau pulang dulu. Ya. Tungguin mama. Nah, bye-bye ya. Ya. Lu sih ngapain balik lagi? Itu ngasih tahu Cidewi ada uang bensinnya nggak? Lah, tangkurak lu meren. Lu kalau mau uang bensin itu daun salam bayar selembar 50.000 ya. Nggak jadi. Dasar tangkurak. Mama, Nova pengen jajan. Jajan apa, Nova? Es krim. Kan kita beli permen aja ya. Kamu lagi nggak ada duit, sayang. Iya deh, Ma. Ya, Koko mau lihat sawah dulu ya. Oh, iya kok. Ngomong-ngomong, gimana kok padi kita tahun ini? Bagus? Ya, bagus nggak bagus. Sawahnya nggak punya segitu doang. Asal cukup buat kita. Semoga hasilnya bagus ya kok, biar kita nggak minta beras terus ke mama Yaya. Iya ya, ya udah deh. Koko berangkat dulu ya. Ntar nggak usah bawa makanan ke sawah. Ntar siang Koko makan di rumah aja. Oh iya kok, tapi ntar siang makannya ada itu doang kok, sama kayak tadi pagi ada kangkung doang. Sama ini sih Yaya mau bikin kue pisang. Nanti kita makan bareng-bareng deh ya di rumah. Ya nggak apa-apa. Nova, Papa pergi dulu ke sawah ya. Nova jangan nakal. Iya, Pak. Ya udah, bye-bye ya kok. Ya. Nova, lagi ngapain kamu, Nova? Lagi main boneka. Oh, main boneka. Lu, Pli, ketumbenan, ada apa? Ini, Oe ngasih kabar. Dapat pesan dari Mama Cici kalau minggu depan Pak Johan katanya mau pulang, terus Cici suruh pulang, bantuin Mama Cici belanja, beres-beres kayak gitu, Ci. Oh, ya dah, nanti gua ke sono deh. Iya, udah tuh. Oe mau buru-buru dulu nih. Mau kemana lu buru-buruan? Itu Ci, ada rapat Cakra grup Cakra, mau bedah rumah. Di mana kemudian lah? Oe lupa alamatnya. Oh, emang kenapa tuh rumahnya? Itu Ci, rumahnya apa sih? Nggak layak huni kayak gitu, Ci. Kebocoran, kalau kehujanan terus kebanjiran. Lah, kalau ini mah Cici mending lah ya. Nggak kebocoran, nggak kebanjiran. Yang ono mah kesian, Ci. Oh, berarti gua hidup kayak gini juga udah harus bersyukur ya, Pri. Ternyata masih ada orang-orang di luar gua yang lebih susah daripada gua ya. Iya, Ci, sering-sering banyak bersyukur aja. Sudah tuh, Ci ya. Oh, mau pergi dulu nih, buru-buru ya. Ya udah. Ya udah, dadah Nova. Dadah. Tuh, Nova, aku Johan katanya mau pulang ke Udi. Besok kita ke rumah emak ya. Kita bantuin emak beres-beres rumah. Iya, Ma. Oh iya, Ma. Beli permennya jadi apa enggak, Ma? Oh iya, Mama lupa. Tapi beli permen aja ya, sayang. Mama lagi nggak ada duit. Iya, Ma. Yuk, kita beli permen sekarang. Yuk. Si Budi sama si Rika belum pada pulang. Kemana itu bocah ya? Mana belum pada makan lah itu bocah. Gua mau udah masak capcay sama bawang udang ono. Ma, Ma, Kayak ada suara yang manggil. Ma, Mama. Bener. Ada yang manggil. Kayak suara si Dewi. Gue lihat dulu ah. Sini, Napa, duduk deket emak. Mah, kemarin ini si Kipli mau mampir ke rumah. Katanya Ko Johan mau pulang ya? Iya, 2 hari lagi Pi, koko lu mau pulang. Makanya mama minta lu beres-beres di sini bantuin mama, biar koko lu datang sama lu ikut seneng, Pan. Iya mah, tenang. Yaya pasti bantuin mama. Apalagi ini buat Ko Johan, saudara Yaya yang paling baik. Napa udah makan belum? Belum, Ma. Yaya dia belum makan, mah. Ada sayuran di rumah. Ya udah, mama tadi nyayur banyak, no. Nah, ntar makan dulu sono. Apa bilang apa ke emak? Makasih, Mak. Ya, sama-sama. Yaudah yuk kita makan dulu. Ya, makan dulu. Makan dulu ya, Mak. Iya, sono, makan dah. Mah, ini ya pamit pulang dulu ya, Mah. Udah makan lo? Udah. Kenapa makannya banyak nggak? Banyak dong, Mah. Sampai nambah malah. Maklum, Bapak jarang nemu makanan enak di rumah. Biar pinter ya, sayang, cucu emak. Udah nggak bungkus belum buat laki lo? Udah nih, Mah. Dikit. Itu Pan, Ko Rudi sama bontot Mama si Ika belum pulang. Ntar dia mau makan. Ya udah, sebodoh lu atuh. Ya udah, Yaya pulang ya, Mah. Besok Yaya kesini lagi, bantuin Mama beres-beres rumah. Bapak bilang pulang sama emak. Emak pulang. Iya, cucu emak yang cantik. Bye-bye ya, Su. Pulang ya, Mak. Iya, bye-bye lu. Kasihan si Dewi, hidupnya serba kekurangan. Tapi dia orangnya sabar, merumasa, mau aja kalau disuruh apa-apa. Sayang emang dulu dia sekolahnya cuma lulusan SD. Emang dasar nasibnya kurang bagus. Yang sabar ya, Dewi. Ntar lu habis giling pergi ke pasar ya, beli ikan sama jengkol buat disemur. Itu kan ke hobi koko lu. Iya, Mas. Jalan dulu ya. Iya dah. Bye lu ya. Ya. Kedengerannya Ko Johan udah sampai tuh. Ntar deh, tangguh. Goreng ikan dulu kesukaan Ko Johan. Dewi, Dewi. Nanggung, borong ikan dulu takut tutung. Main dulu malu, Ko Johan. Jangan ngumpet aja di dapur. Ntar bagian bagi oleh-oleh aja kan duluanan. Ya ampun Ika, kok ngomongnya gitu sih? Biasanya begitu. Dewi, di dapur aja, Wi. Kok, udah sampai ya? Maaf ya, Dewi belum sempet samperin. Dia lagi nanggung di dapur. Iya nggak apa-apa Wi, makasih ini juga udah disiapin. Sok, Gimana, Wi? Kabar lu sama keluarga? Sehat? sehat. Bapak gimana? Sama keluarga semua sehat kan? Ya, sehat. Itu gua perhatiin kalau tiap kali gua pulang ke sini, lu yang paling capek. Iya Wi, engkau minta maaf ya. Engkau suka ngerepotin kalau engkau pulang ke keluarga. Enggak kok, Sof. Lagian, Sof sama Koko kan nggak tiap minggu pulangnya. Nggak ngerepotin. Malah Dewi senang. Koko, Nuso, Yesi, sekeluarga semuanya pada pulang ke sini. Ah, ya pasti seneng lah orang mendapat oleh-oleh yang banyak dari Koko. Sama pabrik kok. Kalau ngomongnya kayak gitu, Rika. Udah, ayo kita beresin, kita makan. Hei anak-anak, ayo udah kita pada makan, ayo. Sini. Ya, Kak. Duduk, duduk. Ini aja nih ya sayur asem. Pakai sambal nih, mantap. Itu bang sayurnya. Tuh, ikan guramenya tuh. Kan lu doyan tuh. Johan? Ya, kita mau ambil. Nova di rumah udah makan belum ya? Mungkin Nova cuma makan telur dadar satu butir dibagi dua sama papa. Maaf ya nak, soalnya mama cuma punya itu doang di dapur. Oh, kenapa? Kok makannya sambil ngelamun? Oh, enggak kok Yes, enggak apa-apa. Oh iya, anak Oh kemana? Kok nggak diajak? Si Nova kan namanya? Iya Yes, Nova namanya. Kok nggak diajak ke sini? Isi bawain baju baru tuh buat Nova. Makasih ya Yes, Nova tadi pagi rada kurang sehat. Mau diajak ke sini takut rewel. Jadi ditinggal di rumah sama papanya. Padahal kalau anak si Dewi ada kesini, makanan pasti cepat pada habis. Masih kecil heran, cepat jas makannya rakus. Mungkin si Anto jarang ngasih makan ke mereka berdua tuh. Lagian si Dewi, laki kayak begitu aja masih dipertahanin, betah amat jadi orang susah. Iyalah kayak mamahnya. Habis ini juga dibungkus-bungkusin tuh semuanya buat dibawa pulang. Udah kayak mesin pembersih. Sabar ya Wi, sabar. Iya emang anak Dewi suka makan banyak kalau di rumah mama. Apalagi kalau lauknya enak. Dewi nggak pernah negur mereka. Sebab Dewi pikir nggak apa-apa karena makan di rumah neneknya sendiri. Ternyata selama ini Dewi pikir. Selamat malam. Tuh, kan panjang umur, pasti mau ikutan makan. Dasar orang susah numpang makan doang. Cukup, Rud. Kak, lu berdua udah keterlaluan. Wi, ini Nova rewel, katanya pengen ke mamanya. Maafin Dewi ya semuanya. Ika, Cici nggak tahu Cici punya salah apa sama Ika. Tapi selama ini tiap Ika ketemu sama Cici ngomongnya selalu judes. Maafin Cici ya kalau Cici punya salah sama Ika. Maafin Dewi juga ya, Mah. Tapi umur gede gini, Dewi belum bisa bahagiain Mama. Malah Dewi sama anak Dewi suka numpang makan di sini. Dewi sadar, Dewi rakus dan kekurangan. Maafin Dewi ya, Ma. Bahkan Dewi suka ngebungkus makanan kalau pulang. Tapi itu semua atas izin Mama. Maafin Dewi ya, Ma. Dewi, lu jangan ngomong begitu. Semua juga sama, anak-anak Mama. Mama nggak pernah beda-bedain anak. Lu mau apa aja bawa. Bahkan Mama suka buat lu, buat anak laki lu. Kasihan anak-anak lu, Dew. Iya, Ma. Mama nggak salah apa-apa kok, Ma. Iya, Ci. Maafin Ika ya, Ci. Ika suka ngomong kasar sama Cici, nggak pernah disaring kalau ngomong. Maafin Ika ya, Ci. Ya, Wi, sama. Gue juga minta maaf ya. Suka ngehina lu sama laki lu. Maafin gue ya, Wi. Ika, Rudi, Dewi ini saudara lu yang paling capek selama ini. Abis lulus SD, dia cuma bisa mau bantu mama aja di rumah. Dia rela berkorban, gak nerusin sekolah. Cuma karena dia pengen lu berdua bisa sekolah, bisa kerja, bisa mapan. Kita pamit pulang dulu ya, Mah. Bapak kesian lagi kurang sehat. Semuanya, Dewi sekeluarga pamit pulang dulu ya. Jadi, Kak, gua sebagai anak yang paling gede, nggak mau kalau keluarga kita tuh sampai ribut-ribut begitu. Kita tahu emang si Dewi hidupnya lebih susah dari kita. Kalau emang kita ngerasa kita mampu, bisa kita yang bantu dia. Kan lu pada tahu, papa udah nggak ada. Kalau bukan kita yang bantu, siapa lagi? Kehidupan tuh berputar. Nggak selamanya orang selalu di bawah. Kita harus ingat. Terus, sabar tuh. Kalau Ngerayu tanaman gitu. Iya. Waduh iya. Gua lupa. Aduh iya. Mama Oe doang yang punya di sini. Di kampung ini mana ada yang punya Mama Oe doang. Di kampung ini mah cuma Mama Waduh iya. Udah lama gak pulang ke Wudhu. Lupa lagi lah. Dua. Cek, jangan mancing-mancing lu. Ken. Cen. Notok gua mah lu. Ini noni ya. Kayak bakso mercon. Dia doang yang bisa rumah. Iya. Mana nggak punya HP? HP sih. Cut. Woi, coba hargain atuh, hargain. Hargain. Mengabarin Ci Dewi, obat. Oh. Cut. Hidupnya serba kekurangan. Tapi dia orangnya sabar. Iya, lupa Pak. Nasibnya jelek. Apa sih lah? Lupa lagi. Ya, sehat. Bersih yang Cut. Dia amannya bisa. Kan banyak umur. Cut. Cut. Aduh, gua pengen ketawa. Udah pada ngetop ya. Udah, ini nggak boleh ketawa. Udah lapar katanya. Tapi enggak, kalau di kamera enggak tangan. Ini emang nggak bohong kan? Pakai jet. Kalau kamera enggak tangannya. Soalnya kamera dari datar, kalau dari atas bu, pakai jet tangannya. Itu si Enya sama Yesi ketawa lagi. Ketawa apa tuh gua nggak bingung. Enggak kok Yes, enggak apa-apa. Kan dalam gede. Kita lu lihat di YouTube di dalam lu gede. Cut. Suap lu kemarin. Enya sama Rudi bapak bapak. Ini kalau ini kalau sering-sering gagal nih kenyang lu nih, Pak.